Azul fell-awen. Abrid-agi ad nuɣal ar 80 deg tqerra setḥa akken nmuqleɣ. Ad ɛawdeɣ i la reprise-nni yexdem si lekḥel. Donc, ad xedmeɣ accordage standard s la mandola, ad teffeɣ, c'est facile à suivre. Donc voilà, akken i d-nniɣ, donc accordage standard, normalement taɣect-agi tesxedm le quart de ton. Voilà, c'est tout ce qu'il y a, elle est pas compliquée, donc c'est une très belle chanson à apprendre. Allez, c'est parti, a si lekḥel. Voilà, on a fait le tour. Commencer sagi s do. Tawennaḍt, après aṭas i d-iqqaren, sefhem-d rrica, rrica, mais malheureusement, je l'ai dit plusieurs fois, ur ssineɣ ara amek ara d-sfehmeɣ rrica. C'est vraiment, il faut l'expérience, et puis c'est tout. Ilaq le rythme, mais yella wamek ara tettabaɛem le rythme s uqejjar-nwen, ad tekkatem, akken qqaren, tu vois, isem-is, voilà. Tettabaɛem le rythme, après afettus-agi ilaq ad yili vraiment iserreḥ. À force, à force, ad yeqqel ad d-yaf. Donc, ad tt-id-xedmeɣ, tagina s rric, ad twalim amek. Twalim? Twalim, allez. Voilà. Donc, s wadda sufella. Donc, ad kkseɣ rric-agi, ad ffɣeɣ akka. Voilà, sufella kan, sufella kan akessar, ulac s wadda, so. La différence. Faut pas hésiter, ad tewtem plusieurs fois, arma d-tufam comment il faut faire.